Sao na? School committee, school committee rok khna malaina sao norok bai. Chwng aphuru khe to lerjak wngma somoio khe chwng baira tongkha ta. Hwnkhe baira tongma pore dol song rok hwnkhe to dul thumnani rohorkha dul twiwi. Ebore khe borok silaikha. Silma pore khe lerjak paikha. Lerjak paima pore khe ebore sasong bo phaikha. Sasong phaima pore khe chwng room o habaikha. Room o habwi pore khe class o jotono dul kwlaijak. Dul kwlaijak ta. Hwnkhe ebore sasong nukwi nai hinkha, sab sab dul thwng nokhordi hinai. Hwnkhe pore je siljaknai rokbo karijak khe jara silnai rokbo bujakbai kha pore khe. Hwnkhe pore khe bujakma pore khe taisa sabai khai rwkha, sabai khai phuru tei bo bukha. Norok je dul thwngmani, rong thwngmani, class choli tongphuru da thwng? Class choliya phuru, aphuru class choliya leisure somoi se. Break time o? Aphuru break time o se chwng, aphuru silnai rok silai o, chwng khe to bairok no bachai tonglaikha. Nwng khe thwngya, bachai tongmani khe nono bui hai silirkha ta? Chwng khe to bachai tongmani no. Hwnkhe chwng bachai tongmani no chini dol rok bo teibo rijak baikha, siljak baikha. Hwnkhe chwng khe to banda tongmani. Hwnkhe porsa sasong phaikha khe chwng room o hablaikha ta. Hwnkhe jotono line bachari bujakha ta? Ebore khe sab sab dul thwng amorok karijak baikha, karijak ebore bujak baikha. Jara chwng mane chini class o khe to first o habai chini class o no, ebore khe bugram rok bo dul kwsajak bwla. Hwnkhe hinkha sab sab thwng kha nokhordi hinai. Hwnkhe puila khe to ang no ma nokhoro. Aphuru ani kok khe to ani bwsago khe bo to nangbaikha bwla. Hwnkhe pore khe ano nukha ta ani bwsago nangjak bwla dul. Hwnkhe pore khe nwng nokhordi hinwi nokhorkha. Epore khe jara jara thwngnai rok bo karijak baikha, hwnkhe epore bujakha ta jotono. Jara jara thwngnai rok. Class 10 ni bo bujakha, class 8 rok ni bujakha, 9 rok ni bujakha, jara jara thwngnai rok. Tam bai busa, yak bai de? Latha bu. Wasing sabai. Nini class teacher bukha ta? Class teacher bo kwlaiya, chini rok khe chini class o khe to kwrwi. Hwnkhe waisa wuisu khe hapaio, hwnkhe je class khaijak abono khairwo, hwnkhe Mung tamo teacher ni? Teacher ni mung khe to Satyajit Das. Nini mung khe tamo? Ani mung khe Khapang Debbarma. Nwng bo class o porisa? Ang khe tabuk class 9 o. Bo school ni? School ni mung khe Borjila Binapani High Secondary School. Nini chwrai je hai khe school o bujakmani, school ni committee rok hai khe bo nono kok rok da phirokmung rikha, kok rok sa salai khe ano. Salaikha bo tei bo sam salaikhe no ang tini khobor manmani hwnkha hwnkhe phungo to ang charwi kharwi ani bwsano school kaham khe thani kaham khe phaidi hinwi to ang charwi kharwi rohoro. Ta boni bisingtwi hwnkha hwnkhe ang ko 3ta rok tamkha, somoio ang khobor manmani bisingtwi mahai gothona gotimani ang 3ta jora, 3ta ni bisingo khobor manwi ang haikhe ko tabuk hospital o borok no twi phaio, master rok no twi phaiwi ano hospital o phaidi hinwi call khaikhe ang sok paijak kha. Sok paimani bisingtwi ani bwsano ang obostha nuk phaikha. Eko ekbari aphuru khe to serial no mokol phiyok maya, kok sai maya, hwnkhe ang khe nugwi kheno khaka phaikhe no bwsa ba khakamjak no, hwnkhe pore selam thaisa rikha bono, hwnkhe suchi bo kaisa rikha bono, hwnkhe tei aboni bisingo kok saka, sijaka, hwnkhe tabuk kaisa ani santi haino mano ma tongkha sijakna bagwi. Hwnkhe school committee hoite nono kunu kok rok? School ni committee rok phaikha oro char jona phaimani. Tamo rok salangkha borok? Borok saka, amo, a master bongni je tini omo haikhe chwrai rokno oinai, kuno oinai, oinai no kwlaijago ang bo, bunani kuno niyom si kwrwijak, a master omo haikhe jodi bunani kuno niyom si kwrwijak, hwnkhe niyom sara bumani bagwi ang belai no jolikha, hwnkhe bono bo nuk phaikha, master bo phaikha, a bunai bo, bo bo phaikha, bo phai sapaikha, Yakni line o thangkha kisa hinwi bo sapaikha. Sapaimani bisingtwi hwnkha hwnkhe bongni head mistri bo tini school phaiya, tei borokno, bono bo call khaiwi o hospital o bobo phaiwi nai thangpaikha bini student no, hwnkhe abo hwnkhe chakumajwk warden bobo wngkha hwnkhe head mistri hwnkhe phaiwi nai bobo salangkha, khwna phaidi tobo hamya ba hamgra di, bobo check khaiya kwi naiya kwi thangkha, tei rang 1500 kwlangwi thango, hamgra di, hwnkhe tei borok tubumani auto bhara bo kwlangwi thango, hwnkhe bo hai khe bumani hwnkha hwnkhe belai no chajakliya nango. Tabuk norok khe tamo nai school committee rokno tamo sana muchung? Ang school ni committee rokno hinani ba sanani ang khwna 11ta o no kwlaiwi borok sao phaidi 11ta o chwng bai committee rok bai tei school ni master teacher rokno twi.